tibuok, humok ug jumbo. This is what you can expect sa usa sa legendary nga namaligya og putyero diri sa Cebu nga over 30 years nang nagpatilaw sa katawhan sa ilang mga putahe. Mao ni ang Malus Putyero nga since 1995 pa nagsugod og nilat-anay sa ilang baka nga puwerte sang dagkua. Pero kaning tindahan nga among nabisita karon kay second branch ni nila ha. Ang original gyud kay naa duol sa Kapitol. Gamay unya medyo social ug elegante ilang setup diri ha. Pwede pang date, small meeting or gathering. Pwede sad pang pamilya. Di sa kumuingon nga pang masa niha kay personalized ug level up sa ilang serbisyo diri. Pero barato ra gyud bitaw ilang extra large nga putyero diri nga nagtimbang lang man og 2.3 kilograms. Unya tag 1,000 pesos ra ni ha. Tagbaw gyud ka. Samot og perteng humuka nga halos madugmok gyud igpaksit nimo ani. So guys, mao ni ang quality og meat sa ilang putyero and tan-aw na to unsa ka humok and atong tilawan. Grabe ka humok, madugmok ni gyud actually. Ug kusog sa kamo sup-sup og uyok or bone marrow na inom na lang gyud daan sa imong maintenance kay di gyud nimo undangan ba. Naasa sila yung mga laing putahe diri ha ug Filipino cuisine gyud nga naay gamay nga twist ilang mga pagkaon diri. Sama na lang sa pusit, crispy ug appetizing nga calamares, naay pumpano nga isda nga puwerte biyagyong lamia. Pero ilang highlight gyud daw diri kay ang sisig. Lahi niya mong sisig sir sa uban sir. Mao siya mo style sa sisig sir, murag kilawin sir ba. Mao ni ang the best sa putyero. Halang crispy, lami ug di gyud bidli kanon ni ilang style sa sisig diri. Maong recommended gyud din ako nga ordero ninyo kay makagana gyud kaayo sa kaon. Mao sa dinhi ilang menu ha, i-post na lang ninyo kung ganahan mo mo check. Pero ang pinakanindot gyud bitaw diri kay naa gyud mo kanta sa nindot nga sonata while nag-enjoy mo og kaon. Nya pwede sad gani mo apil og kanta. Naara din ni sila sa Bonifacio District, F. Cabahog Street, Mabulus, Cebu City. Dako og hawan ug wa gyud problema sa parking ilang lugar. Nindot among experience ug nindot sad gyud ang ilang serbisyo. Maong suwayin niya ninyo diri ha.